Dadra, comedi sy'n cynnwys iaith liwgar a hiwmor oedolion. Sbia ar hwn. Croeso i'r byd I lili arianrhod prys. Rwyt ti werth y byd I gyd yn grwn ac mae bob awr yn dy gwmni di yn fraint. Pwy di'r idiots ma? Pam ti di dod yn I fyma? Be di pwynt dod â babis bach I fyma? Mae lot yn weld, dos, do. Mae lliwgar. Gen I ddigon o ffocin liwia, adra. Mae'n well bod yn stuck yn glawd, ydi. Pam swn I wedi casgu mwy cyn cael babi. Dylwn I di storio fo fyny, eitha camal. Mae hwn yn mynd rhyw hen gyfnod rwan o ddeffro bob 2 awr yn nos. Mae yna ffasiwn beth a 4-month sleep regression da. Eros, dwi'n cer os mae babi chdi'n casgu iawn. Gyn I babi boring yn hyn. Ie, sori. Dwi eisiau mwyn cofio beth rhywun yn siarad amdano fo cyn hyn, lle. Be am hyn? Pwy oedd y person cynta ti'n cofio ffansio? Na, dwi'n mynd deud. O, go on! Sandra Cymoedd. Pa un? O'r gynta yn amlwg. Jo weld hynna. Be amdana chdi? Super Ted. Super Ted. Reit ar ddechrau'r rhaglen, pan mae'n tynnu groen Teddy Bear off, a ti'n gweld y siwt tin coch na. Cael fi, bob tro, ia. Reit. Dwi'n ei clwydda. O, na rhywun o'n i'n ffansio cyn Sandra. Pwy? Ginny May. Ginny May? Ginny May Jones. Hynna bach yn wrong ydi. Pam? Plentyn di, ia? Iep, o'n i'n blentyn hefyd. Dwi'n ffansio I rwan, na dw. Dal bach yn iffi. Dwi'n mor iffi ed y fetish Teddy Bears di, na di? Ti di bod yn sbio drwy ffôn fi? Na do. Pam? Be ti di bod yn googlo? Yn be? Super Ted. Fuck off. S4C di ffwcio ni fyny braidd do. Rhech li bod hi'n diwadd. Was do'n api ta be. Ti'n neud? Darllan. Pam? Ffôn di malu? Na. Mae Catrin yn dweud y dylen ni ddarllan mwy bod yn ei lles I ni. Dwi'n eich di deimlo'n well am dy fywyd shit i di. Na. Mae'n ei fi dim o'n waith. Mae cymeriadau'r nofel yma yn bobl mor dda. Dwi byth yn mynd I fod mor neis yn nhw. Maen nhw wedi byw drwy ryfel niwclear. O ti'n foi neis, siwr? Na, dwi jyst yn fwy dosbarth canol sy'n gallu treiglo. Mae lot o bobl yn drysu hynny fo bod yn neis. Gwneud shit o fo I go iawn, sdi. Mae hwn di cysgu'r hir wan, do. Be I? Deffro fo? Rhyw gad o. Honna di gwraig chdi? Ie, Catrin. Mae'n lot mwy hot na chdi. Yndi, diolch ti am sylwi. Sut gys ti doctor hot I brodi chdi? Yn bo? Ti lyfdyd? Na, do. Oed tad gael 20 quid. Yli, di bendant ddim efo fi, achos bod fi efo pres. Pam ta? Oce, na dditha chdi. Ti'n gorau gaddo peidio deud wrth neb, iawn? Ia, be? Mae gen I bidlan anfarth. Na, gos tad! Gawel di tad! Na, ti'n iawn. Di fawr o beth I gyd, ond... pan oedden ni'n dechrau canlyn, o'n i'n dynnuach, a oedd gen I wallt, a... O'n i'n astudio ar gyfer PhD, felly... O'n i'n well bargan, don. Hyd yn oed efo bidlan bach. Gen ti PhD? Ti'n doctor Euros? Na. Ar ôl 7 mlynedd o waith, ges I rhwygon ddarna gan yr arholwyr yn y feifa, felly... Ia, Mr Euros ydw I o hyd. Ffoc. O'n i'n meddwl bod bywyd fi'n tragic. Ti dod yn banad? Na,
Ti laen, dwi'n licio mynd i gaffiau ben fy hun. Paid a bod yn fabi'r hech, just dos. O, ma'n edrych yn flin anna i os dwi'n cymryd bwrdd cyfa i fy hun. Ffwcia nhw, gen ti hawl i fod yna. Dywgs, ti defo fi, be arall i di? Aros fo ma, mynd adra. I be? Achos gen i fi mwyn 27p anna fi. A dwi'n eisiau mynd dros overdraft fi, iawn? Di pawb yn di prodi doctor ac yn gallu fforddio yfad latys drwy dydd. Dwi'n cwyno gormod ydw. Wyt. Na, i brynu Pennod i chdi. Dwi'n mynd charity case. Ie, dwi'n gwybod, ond... Dwi'n fodlon talu am y gwmni. Beth o prostitute? Na, ci. Wel, ia, ond ti ddim yn gorau gael sex o fi, sut o trystio fi'n newyddion da i chdi. Gai just prynu cacan i chdi, please. Ce? Ti'n gwybod chdi'n dweud yna bod chdi ddim yn berson neis? Bod chdi just yn twat dosbarth canol? Dim dyna'r union i nes iwsio, ond... Bollocks di hynna, iawn? Oce, ti yn dwat dosbarth canol ac yn cwyno gormod ac yn boring ac really angan trymio blew trwy'n chdi. Ond ti'n oce? Ce? Diolch am y geiriau caredig. Ti laen. Pennod a chacan. Dwi'n really yn licio cacan. Mae'n iawn, ysdi. Na i fita i chdi.